programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. Nos programmes offrent plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visite suprememastertv.com/schedule. Nossos programas oferecem vários idiomas. Acesse suprememastertv.com/schedule. हमारे कार्यक्रम पेश किए जाते हैं कई भाषाओं में। कृपया देखें suprememastertv.com/schedule。我们的节目提供多种语言，请看 suprememastertv.com/schedule。Rancangan kami menawarkan banyak bahasa. Sila kunjungi suprememastertv.com/kehadapan/schedule. برامجنا متوفرة بالعديد من اللغات. يرجى زيارة suprememastertv.com/schedule. Наши программы предлагают много языков. Пожалуйста, посмотрите suprememastertv.com/schedule. Chương trình của chúng tôi cung ứng nhiều ngôn ngữ. Xin xem suprememastertv.com/schedule. They're so helpless in this cycle of action and consequences. Just have to practice, just have to pray, just have to meditate. Find a master, help you to ascend to a higher realm, because in this realm, wow, you suffer. Please continue watching to find out more. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Today's episode will be presented in English with subtitles in Arabic. Aulaxis, also known as Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Czech, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Nepalese, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, and Thai. สวัสดีด้วยไมตรีจิตท่านผู้ชมผู้มีจิตใจสูงส่งดิฉันชื่อพระจันทร์เต็มดวงจากกรุงเทพมหานครประเทศไทยเมืองยิ้มชาวไทยที่ใจดีสรรเสริญท่านที่พยายามส่งเสริมสันติภาพทุกวันประเทศไทยเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์และลี้ลับพื้นที่ภูเขาอันลึกลับทางภาคเหนือได้รับพระพรให้มีเนื้อที่ขนาดใหญ่มหาศาลที่เป็นผืนป่าอันบริสุทธิ์และน้ำตกอันงดงามขณะที่ทิวทัศน์ท้องทะเลอันน่าทึ่งมากๆทางภาคใต้มีหาดทรายที่เหยียดออกไปไม่รู้จบท่ามกลางหมู่เกาะนับร้อยภูเก็ตและพัทยาเป็นที่นิยมในวันหยุดพักผ่อนของครอบครัวและแน่นอนกรุงเทพมหานครที่ไม่เคยหลับไหลและมีชีวิตชีวาเต็มไปด้วยประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นประเทศไทยมีชื่อเสียงในเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของผลไม้เมืองร้อนและอาหารที่มีกลิ่นหอมทั้งยังเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งส่งออกไปกว่า11ล้านตันในปีพ.ศ. 2560ในฐานะประเทศแห่งพุทธศาสนาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และวัดวาอารามนับไม่ถ้วนปกป้องคุ้มครองประเทศและมอบสันติสุขให้แก่คนไทยผู้โอบอ้อมอารีและเอื้อเฟื้อเราเบิกบานใจยิ่งที่จะแนะนำประเทศไทยที่อบอุ่นและเป็นมิตรให้กับท่านผู้ชมที่ชาญฉลาดเราขอให้ทุกวันของท่านเต็มไปด้วยความรักและสันติชั่วนิรันดร์
ว่า 3 ทศวรรษท่านอนุตราจารย์ชิงไห่ส่องสว่างโลกของเราด้วยคำสอนจากสวรรค์ของท่านอาจารย์ผู้รู้แจ้งอย่างสมบูรณ์ท่านถ่ายทอดการทำสมาธิทำวิถีกวนอิมสู่กลุ่มคนที่ปรารถนาที่จะค้นพบธรรมชาติของพระเจ้าภายในทันทีและเพื่อบรรลุหลุดพ้นจากสังสารวัฏชั่วนิรันดร์ในชาติเดียวทำวิถีกวนอิมเป็นที่ปฏิบัติกันโดยศาสดาผู้รู้แจ้งทุกพระองค์เช่นพระพุทธเจ้าคงจื้อครุรุนานักพระเยซูคริสต์เล่าจื้อพระกิษณะพระมหาวีระศาสดามูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านและอีกมากมายท่านเน้นย้ำว่าถ้าเราจดจำพระเจ้าเสมอรับใช้ผู้อื่นอย่างไร้ตัวตนและทำตามกฎจักรวาลเราจะเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของมนุษย์และจะเข้าใจจุดมุ่งหมายของเราบนโลกอย่างแท้จริงท่านอนุตราจารย์ชิงไห่เป็นตัวอย่างพิเศษที่ยังคงอยู่ของความเมตตาท่านส่งความช่วยเหลือด้านวัตถุและการเงินและความรักอยู่เสมอให้กับผู้ลี้ภัยผู้ไร้บ้านเหยื่อภัยพิบัติธรรมชาติและงานบรรเทาทุกข์อื่นๆที่จำเป็นท่านอนุตราจารย์ชิงไห่ขอบคุณพระเจ้าผู้เป็นที่รักอย่างสุดซึ้งสำหรับการช่วยเหลือด้านการเงินการปลอบประโลมและการอนุเคราะห์ทั้งหมดที่มีต่อผู้เดือดร้อนขัดสนและหรือการกุศลอื่นๆมาโดยตลอดในฐานะเรือลำน้อยสำหรับความรักและความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อบุตรที่รักทั้งหลายของพระองค์ท่านอนุตราจารย์ชิงไห่ได้รับการสนับสนุนและความรักจากหลากหลายองค์กรสื่อมวลชนรัฐบาลและบุคคลต่างๆรวมทั้งรางวัลมากมายจากพวกเขาเช่นรางวัลสันติภาพกูซซี่ปีคศ 2006 และได้รับการพิจารณาเข้ารับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพแห่งตะวันออกรางวัลผู้นำจิตวิญญาณโลกในปีคศ 1994 รางวัลมหาวีปีคศ 2008 วันที่ 22 กุมภาพันธ์ และ 25 ตุลาคมถูกประกาศอย่างเป็นทางการให้เป็นวันอนุตราจารย์ชิงไห่ซึ่งเป็นพลเมืองกิตติมศักดิ์แห่งสหรัฐอเมริกาและอื่นๆและตลอดเวลาที่ผ่านมาท่านได้รับเกียรติด้วยรางวัลและเกียรติยศอื่นๆมากมายสำหรับการกระทำที่ใจบุญและมีมนุษยธรรมอันโดดเด่นของท่าน
ภัยที่ไม่สามารถแสดงรางวัลและเกียรติยศอื่นๆอีกมากมายเนื่องจากพื้นที่และเวลาไม่อำนวยเสียงที่แท้จริงสำหรับเพื่อนสัตว์ที่งดงามของเราท่านอนุตราจารย์ชิงไห่ส่งเสริมอาหารจากพืชที่สงบสุขและเปี่ยมด้วยความรักและด้วยการตื่นตัวของมนุษยชาติต่อความศักดิ์สิทธิ์ของทุกชีวิตท่านเล็งเห็นว่าทั้งโลกเป็นวีแกนที่สงบสุขและรุ่งโรจน์เป็นโลกที่คนและสัตว์ใช้ชีวิตอยู่อย่างผาสุกและปรองดองการริเริ่มเผยแพร่แนวทางวีแกนของท่านมีหลากหลายรวมทั้งการแจกใบปลิวทางเลือกใหม่ในการดำรงชีวิตร้านอาหารวีแกนนานาชาติ Loving Hut บริษัทผลิตภัณฑ์อาหารวีแกนผลิตภัณฑ์ขนเทียมวีแกนโทรทัศน์ Supreme Master และการพูดคุยกับรัฐบาลและผู้นำสื่อที่มีอิทธิพลอยู่เป็นประจำและการเข้าร่วมการประชุมที่ถ่ายทอดทางโทรทัศน์เรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเป็นต้นไม่ว่าเราจะทราบหรือไม่ความพยายามของท่านมีอิทธิพลอย่างมากต่อความรับรู้ของโลกเรื่องวิถีชีวิตที่เป็นมิตรต่อสัตว์และหนทางที่วิถีแห่งเมตตานี้ทำให้เกิดสันติสุขอันยั่งยืนในประเทศต่างๆขณะที่ช่วยโลกของเราให้ปลอดภัยจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติต่างๆท่านอนุตราจารย์ชิงไห่ได้เดินทางทั่วโลกนานหลายปีตั้งแต่ทวีปอเมริกาถึงแอฟริกายุโรปถึงหมู่เกาะโอเชียเนียในแปซิฟิกและจัดปาฐกถาธรรมหลายร้อยครั้งกับสาธารณชนและสิทธิ์ของท่านในหัวข้อต่างๆวันนี้เราได้รับพระพรที่จะนำเสนอการประชุมทางไกลอันลึกซึ้งเรื่องหนึ่งชื่อว่าความสุขของการกลับบ้านอนุตราจารย์ค้นพบจักรวาลดั้งเดิมอีกครั้งตอนที่ 7/11 ในรายการระหว่างอาจารย์และศิษย์บรรยายภาษาอังกฤษวันที่ 26 มกราคม 2557 ณ ลอสแอนเจลิส แคลิฟอร์เนีย อเมริกา There are various projects to minimize CO2 as well. People everywhere are more aware now of the consequences that produce climate change and try to reduce their harmful footprint. Nowadays, even more media, more television, and more internet sites are mentioning about the danger of climate change and ways to mitigate it. It's good that they do. Bless them. We just have to try harder. React faster, be vegan, make peace, and minimize all harmful things to protect ourselves and the planet. Yes, Just Master. stop killing each other and animals. Just instead kill the negative traces and cultivate positive ones. Yeah, then we'll be fine. Okay, Master. Yeah. Many people believed 2012 or 2013 was to be a time of spiritual transformation on the planet. Master, have we transitioned through that transformation period, or are we still transitioning? We are still transitioning. Transitioning. Yes, Master. I know the word, I spoke it many times. It's just sometimes I cannot master my tongue or like my hands, yeah. Because I've been meditating a lot, you know, even before I came to talk to you all day, every day, at night. Meditating is my life, you know that. So sometimes even though I'm not meditating, but I'm still tuned in to some degree, okay? Yes. And there's some intellectual question really text me sometimes. Wow, you should ask a lot of difficult questions for my mind to try to calculate, you know, how much percentage, how long it lasts. Okay. Are you happy now? I hope with all my answers. Very happy, Master. Thank you. Thank you so much. Welcome. Master? Oh, you again, Indonesian? Yes, Master. How to say hello in Indonesian again? I forgot. Apa kabar? Apa kabar? That's Okay. like how are you? Yeah.
Master, if someone prays to the wishes fulfilled power and wishes for something bad, will Master's regulating power stop it from coming true? How can we make sure we use the powers properly? Well, you have to think hard before wishing for something. I see, Master. We should be responsible for what we want, no? Yes, Master. Anyone who wishes for something bad will pay dearly for that. We should look inside to see our own motive, whether it's sincere, whether it's helpful, whether it's truthful or not. Yeah, then we know that we use the power properly or not. Yes, we cannot abuse heavenly power. Suppose even if the bad wish comes true, the price will be very, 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 very heavy. And I really mean it. Yes, Master. Thank you, Master. You're welcome. Welcome. Master, when we pray to give thanks to the gods, goddesses, angels, deities, or God Almighty, how does it work spiritually? Is there a spiritual mailbox where our prayers are listened to by heavenly beings? You mean internet emails? Yes, maybe something They are better similar. than that. Okay. Listen, it depends on your spiritual level and karma. Then your prayer will go to which level of consciousness. It's different between individuals, yes? Wow. And whether those beings there are able to help you in this particular case, you see? Yes, Master. According to your merit, your sincerity, and the interference of someone else, maybe higher than you. Yes, Master. Other people, prayers, yeah? But there are mailboxes everywhere. And they have better things than internet. Wow, that's cool. Don't worry, heavens are watching. Yes, Even Master. hell also is watching. Heavens and hell are watching and listening and helping or harming. Depends, yeah? Wherever Yes, possible. Master. Yeah. Thank you, Master. You're welcome. Master, how come you're not allowed to use the powers for your own benefit? Yeah, I can have only some minimum help on earth only, the very bare necessity, yes. And the only reason why I'm helped sometimes, maybe like physical illness to get better, just so that I can continue this job. You understand? Yes. Yes, Master. And even I have minimum help only. But even then, that is shared with the disciples and followers and the world. Plus, I keep giving away my spiritual merit for urgent needs on earth. So I become again and again more vulnerable. Well, that's the price to pay for doing what the Master is supposed to do. There's no escape, no escape. It's like if you are an undercover spy or agent in an enemy country or area, you're not allowed to have too many things, yeah? You're not equipped with all the comfort, instruments, and privilege or help that you would have in your own country, yeah? Even if you are a king there, you're mostly on your own, so to speak. This is the way, huh? In Chinese history, if you read it, the Chinese people know, like for example, the king Qin or the king Kangxi, yes. These, for example, these two kings, they many times they disguise themselves as commoners to go around checking out local officials and citizens to try to understand their own people or to root out or to mitigate corruption, in the lower level of officials, to try to find out injustice anywhere to help the subjects, you see? Yes, Master. And while traveling around the country, they had only a couple of assistants with them. They could not tell any local officials or reveal their identities. They got into troubles or dangers often because of that. But they couldn't be as protected as if they were in their palace. Still, they did it because they loved their subjects and endure all hardships or trials for them, for their sake, because they want to try to make their lives better. That's love.
Yes, Master. Now we understand why you endure so much for all beings because of your love. Thank you. Thank you very much. Master, does Maya or the negative force try to block humans from using the powers you brought down? And how can the powers be protected from getting lost or wasted? Yes, sir, the Maya does all the time. That's his job. Yes. That's why good people would benefit more than the less good ones. Yes, Master. But still, it is good like that too, to make sure that no abuse happens. Thank you, Master. Thank you very much. You're welcome. Master? How are you? I'm good, thank you, Master. You look good. Thank you, Master. Oh, you're just so bright, Master. Nai Popeye. Oh, thank you, Master. What does that mean again? Beautiful you are. Oh, thank you, Master. Nai Popeye, Master. Popeye mean you are. Yes, Master. Nai mean beautiful. Ah. I hope I made it correctly. I also forget the language because speaking English, and I don't speak that every day, complimenting everybody on this language, that's why. Nai Popeye. Mean, so beautiful you are. Nai Popeye. So simple. Beautiful you are. Wow. Yeah, I love the language I told you. That's a cool language. Very cool. Simple, easy, short. For a busy woman like me, I love nothing more than this. Every language is so long and so grammatically complicated. Yeah. Rules. We should all learn P7o11, rules. Master. Yeah, and hidden agenda, so hidden pronunciation, hidden secret, no? Yes, Master. Okay. Master, speaking of hidden agendas, how does the Maya operate? Is there a head Maya king who orders lower-ranking Maya beings to do bad deeds against a master? Yeah. Oh. Yeah. Like an army that has a general and soldiers? General, Oh. king of Maya. Or are Maya beings independent of each other and do things according to their own karmic ties with people in the world? Both, yeah. Both way. Some Maya also doing more than they should, and then they also get punished by the law of Maya. Yeah, they also have laws. Yeah, some doing more than they should. Also, mischief, like humans. Yeah, some are doing mischief too. Yeah, both. But if we are good and morally correct, they cannot go near even. Okay. But because doing sometimes you try to do good to other people, or to think of some bad thing, or some other people rub off some karma on you, then they might, breed some ground for this Maya to come near. Yeah, but you have protection. Huh? Anyway, the question you asked, the answer is both. But even then, if any harm is done to the master, it's only to exchange for lessening the karmic suffering of the initiates and or people in the world. Maya personally means no harm to the master. But in this world, fairness of justice, this is a lower world, fairness and justice must be upheld. This is the realm of reward and punishment. You see what I mean? Yes, Master. They don't care who is punished as long as the punishment is measured out. Yeah, you can die for somebody else instead. They don't care who dies. Wow. For them, it's a collective mess. If the karma is paid, if something's done to pay the debt, just like the bank doesn't care who paid the debt. Yes, Master. As long as the debt is paid. If not, they take your possession, they confiscate your house, they drive you out. Things like that. Similar. Okay, huh? Yeah. Yes, Master. And also in this world, when someone's trying to do something beneficial, the Maya always tries to obstruct. But are there specific Maya beings that are specifically assigned
solely to the mission of obstructing Master's work, or how does it work? There are many, not just one. They work through everything, everywhere, through everyone, through animals, through insects even, through people. Well, Master, I tend to imagine that the Maya goes around whispering into people's ears to make them do bad things. But are there other, more physical and concrete ways that Mayas tricks and manipulate humans? Yeah, you mean like that? Yeah, something like that. That's it. Yeah. Maya's physical and concrete ways are many and varied, depends on the people they want to seduce, yeah? For example, they just try to expose people to temptation, try to drive the two enemies together, This is one of the examples, yeah? No need to even whisper nothing. Then one thing will lead to another, and the chain effect and the chain reaction will begin and will continue forth and forever. And even when it wears out, there are plenty more around to start a new chaos. I can just say poor earth beings. They're so helpless in this cycle of action and consequences. Just have to practice, just have to pray, just have to meditate. Find a master, help you to ascend to a higher realm, because in this realm, wow, you suffer. Thank you, Master.ท่านผู้ชมที่รักขอขอบคุณที่ร่วมรับชมรายการของเราในวันนี้ที่มีชื่อว่าความสุขของการกลับบ้านอนุตราจารย์ค้นพบจักรวาลดั้งเดิมอีกครั้งตอนที่ 7/11 ในรายการระหว่างอาจารย์และศิษย์ต่อไปพบกับเต้าเต๋อจริงวิถีสู่การรู้แจ้งของเล่าจื้อตอนที่ 1/2 ในรายการถ้อยคำแห่งปัญญาต่อจากข่าวเด่นโปรดติดตามโทรทัศน์สุพรีมมาสเตอร์เพื่อรับชมรายการเชิงบวกอื่นๆด้วยพระกรุณาของพระเจ้าขอให้ชีวิตของท่านรุ่งเรืองและเบิกบานไปด้วยความปิติและสันติสุข With God's grace, may your life flourish and bloom in joy and peace. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/BMD.